Ricnico klára sólskinni, hér er dauða færi Steindó Már, er þetta víti? Já, segir Ívar Orri, eða hvað? Hann að dæma þarna? Jú, jú, hann að benda á punktin væntanlega eða hvað? Vítapunkti búin að skora tvö mörg á þessari leiktíð og hvað gerir Höskuldur? Steindó Már til varnar, kemur fyrsta markið í leiknum hér, Höskuldur skorar af öryggi setur boltan í blá hotnið Og Íslandsmeistararnir eru komnir með Háblikandi runnu átta fyrstu leikin í fyrra eins og flestu menn og kunnugtum voru með 24 stig og þá var stjarnan í öðru sætinu með 17 og Káa með 16 Gísli hér og sláin inn Gísli Jónsson með smá viðkomu þarna sínist mér